Hola, ¿cómo andan? Aquí estamos en Minecraft. Acá estoy con un invitado muy especial, mi mejor amigo Tiago. ¡Yeah! Ay, por... Sí. Bueno, vamos a comenzar esto. ¿Hay algo acá? ¿Me dejaste algo? Nada. ¡Eh! ¡Hay fuego! ¡Hay fuego! ¡Uy, pero hay fuego! Sí, significa que hay lava. Toma un pico de piedra. Bueno, esto me voy a hacerme madera. Gracias, gracias. ¡Un saltito! Sí. Sí, pero mira. No, en serio, dale a tu hambre. ¿Qué? Bueno, No, toma pan. No, a tu hambre. Es un pero dudo. No. Ay, hay que cubrir la lava con algo. Bueno, Tengo una idea, aunque no sea buena. en creativo. Chan. Bueno, vamos a... Se va a quemar. Voy a agarrar un poco de madera. Ok. Bueno, y vamos a seguir con el video. Bueno, ahí hay un cerdo, lo voy a matar. Ven aquí. Listo. Pan, pichime. ¿Dónde está la otra chuleta? Ahí está. Bueno, vamos. No, el juego está haciendo. Hay vacas ahí. Una oveja, la voy a montar, Vamos. Papada, pa. Ven aquí, Kia. Bitch. ¿Qué? Estoy acá matando... Che, ¿te importa si alguien viene a jugar con nosotros? No, solo nosotros dos, pero... Porque estoy haciendo un video, entonces... Así hacemos supervivientes. Dos contra dos. Bueno, pero... No sé cómo voy a llamarlo el video, porque eso dice Supervivencia con amigos, parte 5. Entonces lo voy a llamar como... Yo te vi. Entonces cómo voy a llamar el video. Bueno, Cuando terminamos el video, yo te digo como... siempre hay aldeas. Ah, bueno, escucha, cuando termine el video, te voy a mostrarte te voy a decirte cómo se llama el video. Dale, vení. Ok. Ey, cogí caña de azúcar, así le podemos hacer los falta a los aldeanos que dan hierros encantados. Ahí hay más. Yo agarro esta caña. No, hay que plantarla, así que le cogí arena. Bueno, yo estoy agarrando cañas y arena. Sí, pero solo la caña de azúcar solo se puede poner al lado del agua, no lejos del agua. Es cierto, por eso podríamos desplantar la tierra que hay ahí y en vez de la tierra poner la arena. Ah, bueno. Y ya tengo lo suficiente. ¿Cuántas cañas de azúcar tenés? Tengo 3 de caña de azúcar. Uy, bien, no tengo comida, pero tengo cosas. Yo tengo comida, vení, yo tengo comida. Ok, yo voy. ¡Una mina! ¿Dónde? Ven, acá. Bueno, pero toma comida, ven. Toma comida. Oh, es chiquita, me algo. Toma comida. Vení. Sí, ya va. Ah, che, no hay hierro. Hace que se terminó. Che, Toma, podríamos vivir comida. acá. Está bueno, mirá. Acá podríamos poner cosas y por acá podríamos poner... Sí. no sé.
Bueno, toma comida, toma. No sé. Bueno, vamos, si que hacemos eso lo que vos dijiste, que poníamos cosas ahí. Dale. Bueno, hice una mesa de crafteo. Ahora voy a hacer un poco más grande esto. ¡Ay! What the Yo fuck? voy a ir y voy a hacer dos hornos para mi falta una piedra. Bueno, son mientras voy a conseguir comida. Ok. Ya tenemos horno. Bueno. What? ¿Y eso? No. Ay. Estoy yendo a cazar. Ok. Chan. Yo ¿Qué? voy a hacer... Escucha, ven. Acá podemos plantar la caña de azúcar. Acá, ven. Te transportaste. Vení. Déjalo. Mirá, acá podemos plantar la caña de... Acá podemos plantar la caña de azúcar, acá. Mira. Mira acá. What the fuck? Mira, hasta abajo puedo. A ver acá. What the fuck? Ya sé. O sea, ¿y esto? Mirá. Estoy en el agua. Bueno, espera que falta uno. Espera que pongo el otro. Ay, no, lo puse mal. A bailar al palo con caña de azúcar. ¿Qué? Ah, vení. Vení. Espero que les haya gustado el video. Dale like y suscríbanse.